Lawan keras. Sama, wasit. Lawan yang keras apa? Alah. Kasus yang kemarin menang. Apa itu? Apa? Kasus yang tadi orang kemarin menang. Dong, tadi menang. Kapan dong? Apa dong? Biasa. Oh, iya. Sorry, Mas. Iya, tapi kalo rawat biking apa kalo seng? Barang ini kan dia kaya barang pemani. Apa? Ayam, ayam box ini. Kalo katong mau iko dia pung mau, bali dia pung apa, dia barang pemani ini, musti bali badala, musti bali apa lah. Iya. Kata rawat-rawat kaya orang ni, siapa? Seng. Ada rawat, ada ini saja, kasi makan saja. Begitu saja. Iya, ada begitu. Dong tanya, "Mau jual berapa?" Dia bilang, "Mau beli berapa?" Di sini posisi beta seng jual, tapi kalo harga enak, beta jual, beta lepas. Begitu saja, terus yang seng saja lah. Orang itu musti sandiri tau, track record itu aja bagaimana. Musti sandiri, makanya saya datang tawar to. Makanya saya datang lia. Makanya saya datang tanya, "Mau jual ka seng?" Jual. Ente tawar, dalam artian, tawar tamang. Almarhum masih ada, terakhir itu mulai 7.500. Dari petani-petani. Ada. Cina tua. Itu ayam bangunan di abang, abang siapa yang di Dorong itu? Iqbal. Ah, Iqbal. Maeng bala ayam. Tapi kadang orientasinya begitu awalnya. Tapi sama deng pai jua, pai jua begitu, awalnya tenang. Lama-lama, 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 bola balik, kadang bola balik. Tanpa pemasukan. Pai samua. Cuma sekarang ini, Bank Mandiri. Iqbal. Pak Dokter Timo. Iya, iya, iya. David. Sekarang sakit. Ritual buaya. Hah? Ritual. Oh, ritual. Sekarang kita maskot lah. Main. Bisa, bisa, bisa. Iyo. Itu lumayan lah, bola kemarin ke mana? Tadi beta dapa di pasar tu bagus e, koro, tapi beta, iyo, su jelas. Koro parampuang. Beta pung koro di rumah, biasa lai. Bagus. Itu antua berarti barang. Tapi beta parampuang. Beta supaya masuk saja lah. Coba dulu tuh. Aduh, saya salah. Salah. Maksudnya, bagi ayam bagus, sampai ayam bagus. Tahu. Bali itu sampai di rumah. Aduh, iyo. Dia kan biasa begitu, kita kan biasa begitu. Terlambat, eh. Terlambat. Agak segini, kalau balik begini. Lumayan, lumayan besar. Kalau lawan baru oh, iya, iya. Dari kamu bagus. Hitam, hitam. Itu terang. Itu terang. Talapas. Jadi sekarang itu seng ada. Kita udah panjang. Barang ini kan apa? Ujung-ujungnya akang jadi. Kalau katong antua video lain, untuk paling susah tu, itu sudah. Rawat tu paling 1.000 saja, seng bisa lebih dari itu kalau diambil. Jadi beta pung pai di sini ada tiga. Ini pai-pai menang samua, seng ada pai kalah. Seng ada, seng ada. Terakhir itu, terakhir kita pung dapur. Berapa? bae-bae saja. Suka to? Dia bilang, "Oh, ambil dong." Suka saja. Jadi, ya, Apa lai? Lah, dia mau main, dia mau main. Edi lah, Edi ke sapa sana, sapa? Kamu sana. Lawan.